والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والإفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا ربنا، يا ربنا، يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين، آمين. Sampai di mana dah kita ni? Allahu Akbar. Mukhalid. Kato dio kemarin, dio kato dan demikian lagi hok kemarin tu, dio kato demikian lagi, apo demikian lagi? Dikatakan air yang menyuci jugo dah. Masuk dalam air yang menyuci jugo apo? Satu. Dio keno kiro satu, duo, tigo ni. Satunyo air yang beruboh. Air beruboh banyok. Beruboh banyok. Beruboh ni sebut kato beruboh gak, beruboh rasonyo, baung dio ataupun warno dio lah. Salah satu daripado tigo tu. Beruboh banyok, sebagai beruboh yang banyok. Kato beruboh tu dengan bendo, dengan masuk bendo, dengan sebab masuk bendo yang suci. Hok tu kemarin. Ado bendo yang suci, bendo buke najis, bendo tu masuk pado air. Ha, tu. Lamo-lamo air tu beruboh dengan sebab bendo tu. Bendo tu pesing mano? Yang mujawir, yang ni sifat kepado apo? Bendo yang suci saat ni tu. Bendo suci tu bendo yang mujawir. Apo mujawir? Iaitu yang dapat diceraikan daripado air. Buleh kito asing, kito bue tubik. Bendo tu kalu kito nok asing suku pun tak po. Kayu, kayu gapo? Kayu ud, kayu gaharu panggil. Kayu-kayu wangi tu. Ha, tu kayu tu kalu kito asing tubik daripado air buleh, cumo dio duk lamo situ, akhir-akhir air tu baung. Ha, tu dah. Ha, satu, ha, tak po. Air tu dimasuk dale maksud air yang buleh menyuci lagi. So itu. Atau air yang beruboh dengan caro tarawuh, dio kato doh kemarin. Hok pesing tarawuh ni jugo tak po. Ni ataf kepado air dulu ni. Air yang beruboh banyok tu, ataf di sano. Hukum tu lah. Keno ataf molek ni, pekoh ni. Ataf saloh, saloh hukum selerak bih. Ha, tu. Ha, dio kato beruboh dengan caro tarawuh, berbaung, dio kato. Beruboh baung dio. Seperti air yang terukup. Ha, tu dobek doh kemarin, atau ado bangkai di sisi air. Lepas tu kemudian ditiupkan angin busuknyo ke dalam air. Buke bangkai tu jatuh dalam air dok tu. Duk tepi-tepi. Tibo-tibo angin duk tiup, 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 pupuk-pupuk baung busuk tu, air pun jadi busuk. Busuk tu buke dengan najis, tapi busuk dengan caro tarawuh. Hok tu tak po. Ha, tu masuk dalam buleh menyuci lagi. Buleh menyuci lagi. Duo. Atau, ha, ni atas sano ni, ataf kepado air yang beruboh tadi. Ataf kepado air yang beruboh banyok tu, ataf ke sano, hukum tu lah. Hukum tu lah, masuk dalam demikian lagi jugo. Ha, kait molek. Kait molek. Sebab kalu tak pehe hok ni, susah lagi nu, susah lagi nu. Yo khilaf tu, khilaf kito bengang. Ha, tu. Atau kato dio, atau air. Ha, ni masuk jugo demikian lagi jugo lah ni. Air yang beruboh. Ha, beruboh, sebut kato beruboh, beruboh saloh satu daripado sifat dio. Ha, tu samo ado warno dio ke, atau uboh di segi baung dio ke, ataupun raso dio ke, beruboh. Ha, gi beruboh dengan saloh satu. Sebut kato beruboh ni saloh satu daripado sifat dio yang tigo tu lah. Ha, deh. Dio kato air yang beruboh. Beruboh sebab apo? Dengan mukhalid, dengan sebab masuk mukhalid. Dengan sebab masuk mukhalid. Apo mukhalid? Mukhalid asal makno mukhalid yang bercampur asalnyo. Asal khalata, mukhalatah ni capur. Ha, gauh. Ha, deh. Mukhalid ni yang bergauh, yang bercapur, asal makno gitu. Tapi dobit di segi ulamo fiqh, maksud mukhalid tu gapo? Yakni, kato dio, tafsir makno mukhalid. Apo mukhalid? Ha, yo lawe dengan mujawir. Mujawir ni buleh asing, buleh kito buwe, buleh kito jepuk tok suku. Ha, tu mujawir. Tapi mukhalid ni, dok doh, yo kato, yakni tiado, yakni perkaro yang tiado. Ha, kait tu. Mukhalid isim fa'il ke? Keno takdir lagu tu. Yakni tiado, yakni perkaro yang tiado dapat diceraikan daripado air. Tak dapat dicerai, diasing, dikeluar daripado air. Ha, tak buleh tebecek daripado air. Nok becek tak leh doh, yo gauh doh. Yo bergauh doh, yo bercapur doh. Bersedaging, ore panggil. Dio jadi yo capur dengan air doh. Ha, dio ผสม doh tu. Yo ผสมผสาน doh, duk dale air. Yo tak buleh asing tubik doh. Ma la yumkinu fasluh. Ha, tu. Hok tu. Ha, adopun hok mujawir ma yumkinu fasluhu. Bendo hok mungkin kito beceknyo daripado air. Ha, tu takrif tu. Maknonyo bilo kito tengok pak, aduh, nok bezo tak leh doh. Tengok dale air tu pun, pakai jadi supo, jadi air doh, ore panggil. Ha, nok bezo tak buleh, tak supo dengan kayu sakni, yang tengok hok ni kayu, hok ni air. Kito buleh bezo. Ha, kito buleh bezo bilo kito tengok. Hok tu ma la yutamayyazu, apo dio? Ma la yutamayyazu fi ra'yil ain. Ha, yo ado takrif yo pulok masalah mujawir mukhalid tu dio khilaf di takrif tu. Ha, tu habih itu. Mako kato dio, yakni tiada dapat diceraikan daripada air. Ha, yo tak buleh cerai. Yang ni sifat kepado mukhalid. Sifat kepado mukhalid, tulih sok, sok tu jadilah. Deh, sok pado mukhalid, sok pado yang tu, caro dio. Kalu bermulo ke tulih min ke jadilah. Mubtada, dio kato bermulo, ni duk tulih bermulo atik. Ha, harok tepak sungguh, ha, penuh dengan hok tu. Ha, ore taruh dobit hok lain. Ha, habih itu. Kato dio, ha, tengok lagi. Kato dio, dio kato, mukhalid mano, ha? Ha, tengok depe dio nok royak. Bendo ni mukhalid, capur doh dale air doh. Kito nok buwe tubik tak leh doh. Yo pesing duk dale air. Mukhalid yang tiado terkayo. Ha, dio kato, mukhalid tu yang tiado terkayo. Apo tiado terkayo? Tiado buleh lepah. Tiado terlepas. Tiado buleh lepah. ไม่อาจจะหลุดพ้น ไม่อาจจะพ้น Tiado terkayo bagi air itu, buke bagi itu dok, bagi air itu. Ha, tu. Bagi air. Ha, yo molek tadi tu. Bagi air itu. Ha, dah. Ya. Mako mukhalid yang tiado terkayo, tiado buleh lepah bagi air tu, tak buleh lepah bagi air itu, tiado terkayo daripadonyo, daripado takluk kepado tiado terkayo tu. Tak buleh lepah air tu, tak buleh lepah daripadonyo, daripado mukhalid tu. Air tu nok lepah mukhalid tu tak leh. Buwe payoh. Ha, tu. Napok dok? Tak buleh lepah. Nok lari tak leh. Nok lari tak buleh. Ha, yo duk dale air. Kito nok buwe lagu mano pun, yo pesing tu doh, yo duk dale tu doh. Ha, tu. Mako hok tu dikatokan mukhalid. Tibo-tibo mukhalid tu buat wi air tu beruboh. Tak po jugok, buleh guno lagi kalu beruboh dengan sebab mukhalid tu. Ha, dengan sebab mukhalid tu. Cubo dio misal mukhalid. Cubo tengok mukhalid. Ha, tu. Seperti kato dio nok misal mukhalid ni, tengok. Bendo yang tak buleh kito becek daripado air. Yo ado semace, yo ado semace, yo nok lepah tak leh. Tak buleh lepah. La ghina, la ghina lil ma'i anhu. Tak buleh lepah, ore panggil bagi air tu, daripado dio. Seperti lumut, dio kato lumut. Ha, lumut. Reti lumut. Lumut ni apo namo Arab panggil tuhlub. Tuhlub, tuhlub ni lumut. Reti lumut, lumut. Yo naik dale air, naik lah bilo lamo-lamo ke. Duk dale koloh air lamo-lamo, yo hijau. Lumut ni ไคลน้ำ tu deh. Ha, yo gitu, yo hijau naik lepo. Penuh lumut. Reti lumut dale koloh. Napok tu deh? Reti dok? Eh? Baik no. Sarai lah. Kok pasal naik penuh dale air, tengok dok. Yo naik mari penuh dale koloh. Bilo yo lamo, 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 lamo yo naik. Yo hijau, tapi yo naik. Penuh dale koloh. Air hok lamo-lamo, bilo duk ladung lamo-lamo tu yo naik doh. Ha, lumut tu. Akhir-akhirnyo jadi hijau air. Ataupun warno tukar. Ataupun baung tu bek lain. Ha, tu dengan sebab lumut sakni tu. Napok tu deh. Gemar dok? Duk tok lamo-lamo, koloh kito tak dok lagi, yo duk pakai sokmo. Tu. Keno we omo kito, cek, cek, cedok omo, cebok, cedok, cedok, we. Tahu. Ha, tu lumut ore panggil. Ha, tuhlub. Ha, hok tu ore panggil mukhalid. Nok buat lagu mano? Buat we yo ado pulok. Buat we yo ado pulok. Tak lepah. Nok lari tak leh. Nok lari tak leh. Bendo hok pasal tu doh leh air doh. Tak serupo kayu sakni. Kayu sakni kito we tubik, sudoh lah kayu, yo tak dok doh. Hok mujawir tu. Napok tu deh? Hok ni hok mukhalid. Lumut. Ha, Arab panggil tuhlub. Ha, yo keno tulih ni mano tuhlub. Nok kato gano, lumut ni, nok kato gano. Allahu Akbar. Yakni lumut yang tidak dicampur, ha, keno kait weh. Ado kait sikit. Yakni lumut yang tidak dicampur ke dalam. Yakni lumut yang tidak dicampur ke dalam. Dio kait sini. Ado bezo sikit lah. Mako, kalau ditumbuk lumut itu, kemudian dicampur ke dalam air, kemudian dicampur ke dalam air, mako maka tidak boleh menyucikan lagi. Maka tidak boleh menyucikan lagi. Tu masalahnyo, hok peseng yo jadi dale air mari, buke kito ambik tepak lain mari tahu. Kalu kito ambik lumut tepak lain mari tumbuk, tumbuk, tumbuk lain tahu gi, lepah tu air tu beruboh dengan sebab lumut yang kito capok dale tu. Hok tu tak leh. Hok tu tak leh. Masalahnyo hok tak dak dicapok, yang peseng naik mari. Ha, bukan kito gi ambik gi tahu dale tu dak. Ha, tu suku. Keno kait molek hok ni, ni ado bezo sikit. Tu. Hok masalah mukhalid ni hok peseng kito tak dak ambik tahu. Tu. So, lagi pulok dio kato dan apo tu? Dan apo situ tu? Kimbang dio kato. Keme-keme. Ha, kimbang-kimbang. Yo kalu bahaso ni ore panggil gapo? Bahaso ni kiambang kembiang. Ha, yo tulih kok tu. Ha, yo tulih lagu mano? KIA, apo tulih lagu mano? KI, kau dulu. Yo tulih KEM, KEM BIANG. Ha, tu, tu, tu. Dio tulih kalu bahaso sungguh dio keno kembiang. Ha, dio keno kembiang. Dio keno tulih gitu. Ha, ni kito baco kambing. Hai. Buke kambing. Ha, tu. Yo buleh jugo kalu baco turut ni jadi kiambang. Kiambang. Ha, yo duo lughoh bahaso ni dale qomuh dewe tu duo. Qomuh dewan tu duo. Kiambang denge kembiang, yo duo istilah tu samo. Mako Syekh Daud kito ni yo tulih satu istilah, iaitulah kiambang. Keno baco kiambang. Ha, baco turut bahaso sungguh no kiambang. Ha, kito keme-keme. Reti dok kembang? Dok gapo siap panggil ดอกจอก teh, ดอกจอก. Hok dale air tu kito dok buh air นกยูง gapo ke? หางนกยูง yo ado serupo bungo ah. Pah tu aka dio. Yo ko tumbuh banyok. Ha, bungo dok buke bungo. Ha, tu. Dok. Haluh-haluh yo ko besar, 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 penuh akhirnyo. Dale air tu kito lagi penuh, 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 yo ko besar semato. Kito we yo tumbuh lain pulo, we tumbuh lain pulo. Ko banyok semato. Buke. Hok serupo bungo tu. Serupo kulak bungo. Demo tak kena, baco pana sajo. Keme reti ke dok? ดอกจอก, reti ดอกจอก deh. ดอกจอก hok kito dok buh ah. Tu. Siap panggil ดอกจอก tu yo. Kito dok pero bungo, kito dok pero ike-ike ke, kade-kade ike นกยูง, ike po, kito tok atah tu. Pah tu kade-kade kito tok duo yo, yo ko besar, yo ko banyok, yo ko banyok, yo ko banyok, yo ko banyok. Akhir-akhir air hija. Hija denge sebab dio. Hija denge sebab dio. Tu napok dok? Pehe dok? Tu kiambang ore panggil. Tu. Ha, tu habih. Ha, hok tu tu ore panggil mukhalid jugok tu. Mukhalid. Ha, mukhalid. Ha, dah habih tu. Tu. Ha, hok peseng, hok tak ni ไคลน้ำ tu, hok tu tuhlub. Ha, yo peseng naik mari tu. Ha. Mano? Mano? Yo naik, yo buke kito buh tu teko air tak ado uboh po, pehe dok? Kito bubuh dio tu. Atau kito tak buh mulo, kade-kade yo peseng, yo payoh jugok, yo jakik hok ibu ni. Yo mari mano, kade-kade burung mari berok ino. Tu tak tahu jugok. Apo-apo ado. Kube-kube kade-kade ado mari. Kade-kade kito bubuh tu, air tak ado apo-apo lagi. Teko air jernih balik kito beso. Tapi penuh, penuh, penuh. Akhirnyo, denge sebab yo buko sendiri dio tu, air beruboh. Buke denge sebab kito ambik tumbuk, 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 gi tauk dok. Makno tu sebab kito buh gak lah. So, hok tu tak ado apo lah, kito bubuh teko tu yo tak beruboh. Tu. Kito bubuh tak ado beruboh. Masalahnyo kalu kito bubuh, pah tu wak jadi beruboh. Denge sebab bubuh kali tu tu. Hok tu lah hok jadi masalahnyo. Lumut yo mari diri lah. Lumut yo mari diri. Lumut pun kalu kito duk basuh sokmo tak ado. Tak itu ke? Jange duk basuh ha, koloh tu. Jadi denge sebab kito jugo kalu kiro-kiro. Tak itu. Jadi duk basuh lumut. Tapi denge sebab tok lamo-lamo tu, ha. Jadi mari. Ha, tu kiambang dio panggil. Kito keme, keme. Satu, dan artan. Artan, artan ni satu jenih permato, batu lah. Satu jenih batu permato. Ha, tu yo duk dale air, tapi akhir-akhir air tu beruboh denge sebab dio. Artan, baco gitu. Ha, tu. Tak biaso tengok kok rupo lagu mano, tapi dobeknyo satu jenih batu permato. Tu. Yo batu, batu. Batu. Tu. Dan apo dio tu? Baco keno. Belerang. Tu dio belerang. Kalu tulih bahaso tu keno belerang. Belerang. Tu siap panggil กำมะถัน. Hok tu yo duk dale kawase air doh. Belereng ni dio duk dale air doh. Air lalu mari tu, kalu air lalu tepak dio tu, air jadi bahaung selalu. Kade mase, kade-kade, ha, tu air masing, air mase gapo tu, กินกำมะถัน tu. สารกำมะถัน tu, ore panggil. Ha, tu belereng. Hok tu nok lari lagu mano? Air lalu tepak dio doh. Dio duk tumbuh dale tu. Tok itu, dio duk dale tanoh. Dio duk dale tanoh. Pah tu air lalu situ, air lalu sokmo. Mulo-mulo mari tak apo lah. Air tu teko duk mari di hujung mulo-mulo tu. Dio tak raso apo lagi. Bilo lalu tepak ning, pak, ha, baung lalu doh. Pu, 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 pu gi. สารกำมะถัน tu jadi กลิ่น lalu doh, ส่งกลิ่น. Ha, tu. Napok dok tu deh? Ha, hok tu belerang. Ha, belerang. Ha, tu. Tapi musannif royak kato seperti, ha, yo nok misa wi tengok artan dan belerang ni duk lagu mano dale air. Yo nok misa, yo kato, seperti adolah galian keduonyo, keduo artan dan belerang sakning. Galian, kito gali. Galian ni yang digali, apo ni, lubang yang digali misalnyo deh. Galian ni keno ke bendo hok digali tu doh. Kito gali untuk nok cari artan. Kito nok gali, ore dulu duk wak เหมืองแร่, sayo tengok dok. Kube-kube duk cari dulu eh. Kok rumoh kito pun ado belana. Hok demo duk gali cari-cari apo. สุดขีริน, lignite gapo. Ha, demo duk cari deh. ถ่านหิน gapo tu ke. Demo gali, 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 akhir-akhirnyo di kube besa kawase tu. Tepak tu asal tepaknyo ado artan di bawoh. Demo cari artan tu atau cari belereng sakni tu. Cari, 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 bilo sudoh cari pak, huje mari. Teko tu tak apo lagi mulo-mulo. Lamo-lamo yo naik lah weh, hok bawoh tu duk ado lagi bekah yo sikit sebanyok tu. Baung kuak doh air, mulai mari doh. Dengan sebab galian sakni tu, air tu doh beruboh dengan sebab bendo tu. Nok lari lagu mano, tepak dio situ. Ha, tu ore panggil mukhalid yang tak buleh kito lari lepah daripado dio. Apo doh eh? Tu dio. Galian. Galian ni gapo? ขุดเหมือง, kito ขุด doh. Ha, ขุด. Ha, kito ขุด. Jadi keduonyo ni kembali kepado artan dan belerang tu. Ha, tu. Keme tak keno duk gali. Ha, hok ni suku. Ha, deh. Pehe dok? Habih situ. Atau, ha, ado lagi weh. Atau dengan tanoh. Tu. Sakni dengan mukhalid. Ha, ni atau dengan tanoh atau pado dengan mukhalid sakni tu. Atau pado dengan mukhalid tu. Jadi atau air, ha, tu yo takdir mari pulok tu. Yakni yang, ha, yo takdir mari, yo takdir mari. Ha, bilo ataf kepado dengan mukhalid, keno takdir air yang beruboh dengan, ha, gitulah doh. Ha, sebab tu Syekh Daud pun takdir mari, dio kato yakni yang beruboh, yakni air yang beruboh. Beruboh saloh satu daripado sifat dio yang tigo tu, beruboh dengan tanoh, dengan sebab bercampur tanoh. Ha, itu. Dengan sebab gi bercampur tanoh. Ha, air tu uboh dengan sebab campur tanoh. Tanoh ni suci lah. Tanoh ni tanoh yang suci. Adopun kalu tanoh tu ado najis, air tu jadi mutanajis. Ha, tak keno kiro gapo doh situ tu. Hok ni tanoh tu suci. Tanoh suci. Napok dok? Buleh? Ha, tanoh suci. Pah tu, air tu bercampur dengan tanoh tu. Oh, kok tu. Tengok-tengok molek. Dan garam laut. Dio kato. Ataf kepado tanoh. Jadi beruboh. Susoh lalu tutup yo ni. Yo no? Apo dio? Bermalih. Apo bermalih? Ha, tengok. Lagi dio kato dengan garam laut. Dengan garam dan garam laut. Lepah tu, jikalau dijatuh keduo, oh, hok ni sapa ke kito buboh pun tak apo. Jikalau ni royoh. Jikalau ni royoh pado tanoh dan garam doh. Royoh pado tanoh dan garam laut tu. Ha, royoh, ore panggil royoh. Ha, makno yo kato gano? Yo kato, air tu beruboh dengan sebab bercampur tanoh dan jugo dengan sebab gare lauk. Ha, tu. Jikalau dijatuhkan, yo kato sekalipun, ha, tu buleh kato, sekalipun ado dah depe tu. Jikalau, yo kato, dijatuhkan, ditahuk, dijatuh, dicampok keduonyo, keduo tanoh dan garam laut tu, dijatuh di dalam air sekalipun, apo sekalipun, tulih jugo, yakni dinamokan air mutlak. Yakni dinamokan air mutlak jugo. Yakni dinamokan air mutlak jugo. Ha, ore panggil air mutlak, air mutlak jugo. Ha, tu. Tapi syarat lah tanoh yang suci lah. Ha, tanoh yang suci. Lepah tu yo capur, yo tengok ke air ke. Ha, air kade dio capur, pie-pie huje ke apo tu. Ha, tu dio lalu mari air banyok. Tapi bilo lalu ke tepak tanoh tu, tanoh suci, mako air pun jadi beruboh. Beruboh. Ha, tu. Ha, tu yo kato. Ore panggil air lagi, cumo air capur tanoh. Buke air tanoh, buke air seluk betul. Kalu seluk betul tu suku pulok. Ha, ni air dak? Air serupo air huje, air dale sungai ke. Ha, pie huje lalu. Lepah tu yo ado capur air, capur tanoh sikit mari dale sungai. Ha, tu yo lah tu. Napok dak tu deh? Tu air jugo ore panggil air mutlak lagi. Tapi atas kaul bahawasonyo, ha, kok tu. Ha, ni kembali semuo ni, atas kaul ni kito kato jadi khabar mubtada mahzuf. Ha, wak khabar mubtada mahzuf tak apo weh. Sene. Ha, atas kaul, kaul ni pendapat deh. Kaul ni pendapat, buat khabar mubtada mahzuf. Takdir yo gini. Dan bermulo. Bermulo memasukkan empat perkaro yang tersebut di dalam air mutlak. Dibinakan atas kaul. Ha, tu ila akhirih. Ha, atas kaul ni khabar dah tu. Dibinakan atas kaul. Ha, tu cubo baco tengok sekali lagi molek. Bermulo memasukkan empat perkaro yang tersebut. Mano empat perkaro yang tersebut? Ha, hok tu keno kembali ke pasal ni. Mano? Buke gare. Empat perkaro yang tersebut kiro mulai daripado lepah daripado demikian lagi tu. Demikian lagi tu. Dan demikian lagi. Apo demikian lagi? Dikatakan air yang boleh menyuci juga. Ado satu, air yang berubah dengan benda yang suci yang mujawir. Satu. Keduo, ha, sebab tu keno ule wi molek tu. Keduo, air yang berubah dengan tarawuh. Duo. Ketigo, air yang berubah dengan mukhalid. Keempat, air yang berubah dengan tanoh atau garam laut. Ha, empat perkaro tu. Napok dok? Tu. Masuk empat perkaro tu di dalam air mutlak tu. Panggil air mutlak tu bina atas kaul ni. Dio kato. Pehe dok? Ha, tu. Napok dok, beh? Kecik dok? Dok tengok gapo hok situ? Dok tengok ore dok komen. Ai, tak leh, tak leh, tak leh, tak leh. Tengok wak apo ke demo. Komen gi ya. Oh, nok hata gamba tunging pun lagi. Kito mengaja. Ngaja tujuan wi demo ngaji. Ha, tu. Pado apo? Pado komen tu. Tu. Dio denge kito alam lain-lain. Demo denge kito alam lain-lain, jange dio capur alam. Alam lain-lain. Hok duk mengaja ni, ngaja pun alam ni, alam zahir ni. Demo duk dale alam batin, alam arwah. Alam arwah pulo. Alam suku. Demo duk mano-mano sak nu, jauh. Duk Jeddah mano nu. Taif. Tu. Wak kiro main, kito ngaja. Hok ni kito duk dale. Ha, duk di tanoh berkat. Ha, kato musannif rahimahullahu taala mano tadi? Masukkan empat perkaro yang tersebut tu dale air mutlak tu dibino atas kaul, atas pendapat. Ha, pendapat mano? Bahawasonyo, ha, yang berkato bahawasonyo. Kaul bahawasonyo ni, ialah tu. Kato molek, atas kaul, yakni atas pendapat. Bahawaso, yakni yang berkato bahawasonyo, ha, tu takdir molek. Alal qauli bi anna, ha, yo ado ba sebenarnyo. Ha, kalu kiro doh. Ha, tu. Atas kaul, atas pendapat bahawasonyo, yang berkato bahawasonyo, aponyo? Yang beruboh tu, ha, tu, bermulo air yang beruboh. Mano khabar bahawaso? Yang beruboh dengan suatu daripada empat ini. Mano khabar? Dinamokan air mutlak juo. Ha, tu khabar. Duk sano. Oh, tu. Ha, gano baru cari po. Cari khabar tak temu. Ha, khabar tak temu lagi. Ha, tu. Ngaji standar lo ni keno kiro mubtada khabar wi deh. Ha, dio tok khabar, tok khabar tu. Insya-Allah yang ngaji buleh. Ha, tengok. Kato lagi. Hei, duk masuk pak perkaro tadi tu di dale air mutlak tu bino atas pendapat yang berkato bahawasonyo air yang beruboh dengan suatu, yakni dengan sebab ado suatu daripado empat ini. Air yang beruboh dengan sebab ado suatu daripado empat ini. Mano empat ini hok kito duk cari saat ni tu? Musannif heret mari sekali lagi. Musannif tarik mari sekali lagi. Empat ini tu, mano empat ini? Yakni, dio kato. Ha, tafsir empat ini tu. Yakni beruboh dengan bendo yang suci, yang mujawir. Satu. Nah, air yang beruboh dengan sebab masuk bendo yang suci, bendo yang suci yang mujawir. Tok si kecek banyok doh mujawir, lepah doh tak ni. Ha, hok khoya deh. Dan yang mukhalid atau pado yang mujawir. Ha, duo situ. Bendo yang suci yang mukhalid. Napok dok? Mukhalid. Reti dok tu? Piang napok dok mukhalid? Gapo khalid? Tok leh cera. Tok leh cera bek mano. Payoh becek. Ha, yo tok leh lari. Nok lari tok lepah. Ha, makno yo gitu. Bendo suci nok lari tok lepah. Duk denge air. Napok? Tu mukhalid. Ha, yang mukhalid. Lepah tu mukhalid mano? Yo kait lagi sifat wi kito pening. Mukhalid yang tiado terkayo air daripadonyo. Ha, tak ado apolah. Ngaji doh saat ni tu. Mukhalid yang sifat. Mukhalid yang tiado terkayo, tiado buleh lepas air. Tiado terkayo oleh air. Tiado terkayo daripadonyo, daripado mukhalid tu. Mukhalid yang tak buleh terkayo, tak buleh lari, tak buleh lepah air daripadonyo, daripado mukhalid tu. Nok lari tak lepah. Ha, ini ni, napok dok? Tu. Ha, tu. Duo, baru duo sajo. Dan tanoh. Hei, mano? Berapo doh? Berapo doh? Dan tanoh. Mano tarawuh? Tak sebut tarawuh weh. Tu, tu, tu. Tak sebut tarawuh doh. Air yang beruboh dengan tarawuh. Tu. Ha, dio keno tamboh tu. Ha, ado tamboh tu. Keno tamboh tu, wi cukuk tu. Ha, tu. Dan, ha, tu tulih pado dan tanoh tu. Dan barangkali yang zahir. Ha, wak gitu. Dan yang beruboh dengan tarawuh. Ha, tu. Ha, tu habih situ. Barulah masuk jadi pak perkaro. Tanoh gare ni kiro sekali yo, kiro bendo tulo. Ha, deh. Tanoh ke gare ke, yo kato buke asing-asing suku dok. Tu. Mako yo kato, ha, dan tanoh dan garam, atau kepado apo dio, ha, bendo yang suci saat ni tu jugo, ha, beruboh dengan tanoh dan garam. Garam lauk. Ha, tu kato. Dinamokan, ha, hok ni khabar. Kito bino tu, kito masuk pak perkaro tu di dalam air mutlak tu, kito bino atas pendapat yang berkato bahawasonyo air yang beruboh dengan pak perkaro tu dinamokan air mutlak juo. Apo juo? Yakni jugo. Ha, juo tu makno jugo. Dinamokan air mutlak jugo. Ore panggil air mutlak jugo hok tu. Napok tu deh? Ha, kito bino atas kaul tu. Bino atas kaul tu. Kaul hok kato panggil air mutlak jugo. Bilo panggil air mutlak, hok pakai buleh lah. Berarti ado satu kaul lagi hok kato tak panggil air mutlak. Pak perkaro ni tak panggil air mutlak. Pas tak panggil air mutlak, buleh pakai ke dok? Buleh. Buleh jugo. Tapi tak panggil air mutlak. Buleh pakai dengan caro istisna. Ha, depe lagi. Tengok. Tu. Kato dio rahimahullah taala. Inilah, ha, dio kato. Inilah, bermula inilah. Ha, inilah mano weh? Inilah mano? Dekat-dekat tu inilah, yakni pendapat yang berkata air itu dinamakan air mutlak. Yakni pendapat yang berkata air itu dinamakan air mutlak. Ha, tu. Napok doh? Pendapat hok kato pak perkaro ni masuk dalam air mutlak ni ialah kaul yang muktamadnyo, ialah pendapat yang diberpegangkan dio. Nyo tak rojok tak apo, kaul yang muktamad. Ha, kaul yang muktamad hok tu. Kaul yang muktamad panggil mutlak. Tu masalahnyo. Duk khilaf jugok bendo taro tu. Tengok. Pah, kok manonyo? Apo kese khilafnyo? Khilaf wak apo? Keno-keno pun buleh pakai jugok hok nu pun. Ha, tengok, tengok. Adapun kaul, adapun pendapat yang berkata, kaul yang berkata, kaul tu yang berkata doh. Kaul yang berkata, kaul tu yang berkata doh, pendapat doh. Kecek gitu. Sedio doh. Oh, tu kaul yang berkata. Kaul hok kato. Pendapat ulama yang berpendapat. Ha, tu. Adapun kaul yang berpendapat bahawasanya, ha, yang berkata saat ni kita takdir mari tu. Kaul bahawasanya tu. Kaul yang berkata bahawasanya tu. Yalah tu lah. Gambar dok? Hok saat ni pun serupo. Ha, ni. Hok ni pun serupo jugok. Adapun kaul yang berkata bahawasanya, tak rojok eh. Ada kaul, satu kaul lagi yang berpendapat bahawasanya berubah. Yakni air yang berubah. Ha, bide. Berubah, yakni air yang berubah. Berubah tu dengan yang empat. Dengan sebab perkara yang empat tu. Air yang berubah dengan sebab perkara yang empat tadi. Mujawir, mukhalid, tarawuh, lepas tu tanoh, gare. Ha, tu. Napok deh? Adapun kaul hok berkato bahwasonyo beruboh denge empak tu, bukan lagi air itu mutlak. Ha, kaul hok kato bukan lagi air itu mutlak. Yakni tidak dinamakan mutlak. Tidak dinamakan mutlak. Tak panggil air mutlak. Ha, napok dok gamba dok khilaf demo? Napok dok? Oh, dah, tak panggil mutlak doh, telok pun doh busuk, ore tengok, ai. Ha, dio kato, ai hija doh tu. Lumuk penuh tu, hija. Ha, gelak doh. Yo doh. Mutlak po. Ha, tak panggil mutlak doh. Duk khilaf. Adapun kaul yang berkata bahawasanya air yang berubah dengan empat tu, bukan lagi tu khabar. Kalu kiro tu khabar bahawaso duk situ bukan tu. Kalu kito reti nahu lebih kure tu, ibarat yang mari, yo zuk dio. Ha, tu tok situ khabar. Ha, tu zuk yo ado doh. Ha, tu. Kalu tak dok lagi pun keno tulih, tulih, tulih. Ha, wi hasil. Adapun bahawasanya, dia kata, yang berkata bahawasanya berubah dengan yang empat ini, bukan lagi air itu mutlak. Yakni tidak dinamakan air mutlak. Dia kata, "Hei, bukan air mutlak dah." Lepas tu orang tanya, "Hei, bila bukan air mutlak, tak leh pakai lah kalau gitu." "Hei, buleh." Ha, tengok tu. Bukan mutlak, tapi buleh pakai. Jadi khilaf betul letak namo je. Nampak tak? Khilaf betul letak namo. Ingat molek. Ha, ni tak jupo lagi kitab halus ni. Musannif ambik lagi kitab besar-besar mari ni. Bahasa dia tinggi. Kalau kita duk ngaji mutlak, tak jupo. Duk mai ke bawah tak temu. Dia naik dalam kitab besar dia jupo, dia mari dia tupoh mano kato ni. Ha, tu. Ha, tu pedoh. Maka dia kata, "Hei, bukan lagi air itu mutlak." Bukan air mutlak serta, bukan tu serta, bukan air mutlak serta harus jua bersuci dengan dia. Serta harus jua buleh. Soh, soh je. Ha, tu, harus jua. Soh jua bersuci, menyuci dengan dia, dengan air itu. Soh. Hija gelak pun soh bersuci dengan air semaye, tak apa. Basuh berak, basuh kecing, tak apa. Ha, tu. Air mutlak dok? Bukan. Dia kata, ni kaul satu kaul lagi. Berartinya muqabil bagi kaul muktamad lah. Tak ada ke? Muqabil satu bagi kaul muktamad. Lawan bagi kaul muktamad. Ha, tu dia. Ha, yo kecek muktamad. Dalam kitab Tahrir sebut muktamad, tapi dalam kitab, masya-Allah, dalam kitab Mughni, yo sebut azhar, kaul azhar. Kaul azhar berarti muqabil bagi kaul azhar tu zahir, duk tarak tu. Nyato jugok lali dio. Ha, tengok dah. Ha, tak apalah. Ha, kita turut Syekh Daud ni. Ha, dia nakal mari. Ha, inilah kaul yang muktamad katanya. Ha, adapun kaul yang berkata bahawasanya berubah dengan yang empat itu, bukan lagi air itu mutlak, serta harus, yakni buleh, sah jua, bersuci, menyuci dengan dia, dengan air tu. Buleh, nak basuh berak, basuh kecing buleh, walaupun hija guk. Hita guk, tak nak kita mano pun. Ha, tapi gelak dah air tu. Buleh dalam keadaan itu, buleh berak, buleh basuh berak, basuh kecing. Ha, buleh berwuduk dengan dia. Sebab apo, harus jugok bersuci? Kerano ilat pado harus. Harus jugok, gano buleh jugok. Mung ni, mung duk kato bukan air mutlak, tapi gano mung duk wi kemudahan situ. Ai, harus tu kerana dimudahkan atas segala hamba, dia kata. Kerana dimudah, memberi kemudahan, tashilan, memberi kemudahan alal ibad, atas segala hamba Allah Taala. Nak wi mudah lah weh. Kalau jadi payah-payah berdoa nyanyo kau eh. Tak itu ke? Ai, lamo tak dak pakai, lumuk naik nu. Ha, tak leh pakai doh. Ha, nyanyo kau eh. Memudah kepada hamba, buleh pakai, tapi tak panggil mutlak gitu je. Tu. Faham tak? Kalau gitu, Dok baloh kace, dok baloh wak apo? Ha, tu masaloh. Gano-gano pun buleh pakai semato doh, deh. Gano-gano pun hok ni pun buleh pakai. Hok ni pun buleh pakai. Pah dok baloh wak po sangatnyo? Dok khilaf betul? Tok namo tu jo. Pedoh po? Pedoh po? He? Pedoh gapo? Pedoh nyo kiro sini. Nu, piye supoh, piye taklik gapo nu. Ha, tu. Kito kecek belapa dengan bini kito. Kalau hari ni aku minum air, mung tertolak. Kalau aku hari ni aku minum air, mung tolak, mung tertolak. Ha, siap. Siap. Ha, tu. Bila sebut kata minum air, maksud dengan air, air mutlak. Maka, yo gi minum air lumuk sat ni tu. Atakah tu tak jatuh tolak dengan sebab bukan air mutlak. Ha, tu jo. Ha, tu. Hai, kawan minum air lumuk, air ni, air hijau ni. Hai, mano minum air dah? Air bukan air mutlak. Bersebut air tu air mutlak. Tapi atakah nu, muktamad tadi tu, jatuh. Ha. Tapi dah kito reti jalan, ai, tak apo, ado satu kaul tu tak jatuh. Tak apo. Tu pedoh khilaf, pedoh khilaf. Supoh tu jugo. Hari ni kalau, ha, maka, wallahi aku gini, gini, hari ni aku tak minum air. Tu tiba-tiba gi minum air nu. Tak menyalah, tak langgar supoh ke panggil. Di atakah nu. Air soda apo dah? Kiro gapo pulo hok soda nyo? Hok ni dok kiro hok ning ni. Air soda tu tak dok po di mulo lagi doh. Air Sprite, yo teh Sprite. Ha, tak apo. Tak ado apo sebab tak minum air, al-lafzu idza utliqa insarafa ilal kamil. Lafaz ni bila itlak air tu kena kepada air mutlak dah. Aha, tu pedoh khilaf duk situ sebenarnya. Kita nampak ni tak ada apa, eh. Tak ada khilaf oh. Dah. Tu je asar dia. Ha, tu asar. Bila khilaf tu kena kaji di asar tu pula, asarul khilaf ataupun ma yatarattab alal khilaf. Ha, tu duo situ. Apa dak tu? Ha, tu yo. Ha, kira betul buat, berkira khilaf betul namo. Ha, khilaf betul namo. Kaul ni kata tak panggil mutlak, cuma boleh minum, boleh pakai, boleh guna istinja, boleh guna menyuci, kerana nak memudah atas segala hamba Tuhan. Maka iaitu, dia kena dak? Maka iaitu bermula iaitu pendapat itu tu. Ha, ini kaul ni, ini pendapat ni. Maka iaitu ini pendapat. Ini kaul ni, kaul hok kata bukan air mutlak ni, tapi boleh pakai. Ha, kaul ni diistisna, dikeluarkan daripada air yang bukan mutlak. Ha, faham dak tu dah? Istisna tubik. Kalau kita becek tubik, air ada dua. Air mutlak, air yang bukan mutlak. Ghairul mutlak. Air dua tu. Air ni ada dua tu. Air mutlak, air hok bukan mutlak. Air bukan mutlak ni sebut so, dua, tiga, empat. Tapi becek tubik empat perkara. Tak masuk dalam tu. Walaupun dia bukan mutlak, tapi nak kata ghairu mutlak pun tak leh. Kerana istisna tubik daripada empat tu. Empat tu istisna tubik daripada empat ni. Nampak tak? Dia istisna tubik. Bukan istisna daripada mutlak. Dia tak panggil mutlak di mula lagi dah mengikut pendapat ni. Apa? Orang panggil ghairu mutlak kan? Nak kata sangat tak boleh kerana dia keluar mari daripada cuk ni. Ha, ni puak dia, puak dia. Adapun puak hok mula-mula, ha, dia masuk dalam ni. Masuk dalam mutlak. Gambar dak? Ha, dia tu deh. Allah, banyak perkara weh. Ha, tu. Banyak perkara dak? Orang. Banyak perkara dah. Yo kato, pah tu dapat menyucikan. Ha, tu istitsna daripado ayat yang mutlak, mako dapat menyucikan. Dapat ni tafri' pado diistisna. Mako dapat menyucikan, yakni dengan dio. Ha, kito dapat menyucikan dengan air itu. Buleh kito menyuci, buleh kito istinja, buleh kito mengangkat hadah, menghilangkan najis. Ha, tu. Buleh. Baik, situ. Allahu Akbar. Duk kiro di khilah demo. Ha, ni tok peko ni supayo ditanai doh. Yo deh kiro. Ai, hok tu dok, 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 yo lik, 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 buleh dio keno hukum gak. Ha, yo supo peguam doh. Ha, tok pekoh ni. Ha, tu. Yo tahu caro banyok, une-une yo tahu banyok. Yo ngaji syariat. Ha, yo tahu banyok. Hai, tak payah tu, tak payah tu, tak payah tu. Tak payah tu. Sebab tu, sebab tu, sebab tu. Ha, tu, doh. Ha, yo kok tu. Mako adolah yang dinamokan kain yang lazim tu, ha, tu kembali kepado hok asal. Mako adolah air yang dinamokan kain yang lazim tu, yang tu kalu kiro sayo duk takdir mau mausuf mari tu, kito berhenti doh tu. Tak keno duk royak kato sifat bagi mausuf yang mahzuf takdir. Tak keno duk royak gitu, pening sajo yo. Nok tulih hok tu pulok lagi. Ha, tulih situ yang tu. Sifat bagi mausuf yang mahzuf. Takdirnyo air yang. Ha, letih sajo. Bilo yang mari reti doh kato sifat. Ore ule mausuf tu kito tulih mausuf je lah. Tak ado duk dobek penuh. Reti dok, eh? Oh, letih sajo bendo dok. Tak itu ya. Tahu doh buleh pahalo pun tulih tu, pado duk tak tulih tu buleh pahalo semato. Tapi yang serabut tengok kade-kade. Bendo tu tumo yo tulih. Tu nah. Mako kato dio, mako adolah air yang dinamokan kain yang lazim itu apo? Kain yang lazim, reti dok kain yang lazim? Tak kain tak sudoh. Kalu tidok kain, tak sudoh. Nok sudoh dio keno kain. Tak supo denge air huje. Kain denge huje tu, kalu tak kain huje pun sudoh doh. Hei, ambik air mari setimo eh. Yo ambik air huje mari. Tak apo doh. Kerano panggil air semato kalu tak sebut huje pun. Napok tu deh? Napok gambar dok? Siap lah. Siap tak dok sikit buk doh ni deh. Tak apo. Eh? Eh? Dobek jawi. Tu. Yo, kito keno buleh bahaso Jawi, bahaso Melayu betul-betul. Tu. Mari ngaji dalo dok usaho wi buleh bahaso Melayu sungguh. Sebab bahaso ni yang memudahkan kito kaji kitab Jawi tu. Kito baco kitab Jawi sikit lagi. Ore dulu buleh kecek, ore la ni tak leh kecek mano doh. Ore duk dalo dulu tengok babo-babo hok mari ngaji dalo dulu, ore kecek Sie dulu-dulu. Ngaji dalo. Buleh kecek Nayu lah. Co, ce, co, ce, co. Lah lah sikit banyok, ado sikit banyok pun. Tapi buleh kecek. Budok la ni, aloh. Duk 4-5 tahun nok gaga tak leh lagi. Ha, tu masalah besar. Masalah besar. Sebab tu sayo tak nok hurai Sie mano tu. Dio hurai Sie, puak kecek Sie penuh mari. Puak kecek Sie penuh, siap pulok maso tu. Kito duk buko jale. Wi demo tu tak panda bahaso Melayu. Ha, tu usaho insya-Allah. Ha, buleh. Ambo pun dulu tak reti li bahaso Melayu. Tak reti. Tak reti sikit bok. Tak reti. Kecek Sie lah mudoh-mudoh kato. Rai, men be, menai, rai. Dulu. Mari ngaji sekoloh dulu, Allah, demo duk nyanyi lah. Nyanyi demo. Ado hok pesing, hok pesing tu. Yo kecek Nayu ni kecek Isle. Nayu-Nayu ore Isle deh. Bagi demo deh. ทำไมไม่พูดอิสลาม Kok su. Yo ore Nayu ni ore Isle doh. Itlak lafaz di sini ore dulu ke. Budok-budok dulu. Ore Nayu. Ore Siye. Ore Nayu Siye. Nayu ni Isle doh. Siye ni kape lah maknonyo. Ha, yo tengok tu. Lepah tu kecek Nayu ni พูด Isle. ทำไมไม่พูด Isle? พูด Isle. Ha, kok tu. Ha, tengok tu. Demo ore Nayu dok? Keno tok kecek Nayu. Ha, si. Tapi lo ni jadi banyok doh. Bilo apo? Sosial gapo pun dio banyok. Maso dulu tak dok ke bendo tu. Lo ni sosial yo, Isle yo luah. Ha, ore atah pun yo mari banyok kawase kito apo semuo ni jadi kebiasae doh lah ni. Ha, kerjo. Tapi dulu sungguh. Ha, deh. ทำไมไม่พูด Isle? พูด Isle ni. Ha, tu. Sedih. Ore Isle dok keno tok kecek Isle. Kito wi doh sekali. Nabi Muhammad tok kecek Isle ni. Nabi Muhammad tok kecek Nayu ni. Nabi ore Isle dok? Aduh. Ha, dok dio dah. Ha, nakal tu. Tapi denge lamo kelamae, masya-Allah. Ha, tu kito keno usaho. Ha, bahaso tu kito buleh menekak di segi tu. Ha, habih situ. Mako kato dio, yang dinamakan kaid yang lazim itu iaitu seperti, yang misal, seperti air cuko. Air cuko. Ha, kito ambik air cuko mari. Lepah tu basuh muko. Nok ambik wuduk, nawaitul wudu'a. Ca. Aduh. Ngano maso ni? Mung ambik air apo? Kito kato, air, air, air je. Air bukan. Bukan air. Bukan air pun air. Maso ni. Ni, ni, bukan air ni, bukan air. Air cuko. Sabit pun. Ha, yo keno kaid denge cuko. Kaid lazim, ore panggil kaid yang mesti. Syarat yang mesti. Ha, air cuko atau air gulai. Ha, gulai, gulai. Gula lah. Buke gulo tu dok. Kalu gulo, gulo saka tu buke. Ha, ni air gulai. Air gula. Air gapo ni? Air แกงส้ม. Betul tu. Mace-mace lah. Dan umpamo keduonyo, keduo air cuko atau air gulai sakni tu. Mace-mace lah airnyo. Air apo lagi? Ha, air tebu. Ha, mano doh tu? Mano kiro doh tu? Air TO. Ha. Yo ke kecek jugo air TO. Ko tok kecek doh air TO, dio panggil TO selalu doh. Hei, mek air TO so, gitu. Ke doh? Tok kecek eh. TO yo. Kalu tebu ni, air tebu. Ha, kecek air tebu sapo? Yo tok kecek tebu. Tebu mari butir kade mari bate gitu mari. Dio nok tebu ke? Ha, doh. Nok nyo. Ha, mari woh nyo tu. Air nyo, yo mari air sajo. Tapi keno kaid denge nyo. Lamo air nok air, ha, mari air sajo sungguh. Air kosong tu. Keno kaid denge air nyo. Ha, nyo karo. Air teh, ha, tak apo? Air teh deh. Air teh dok? Air teh deh. Teh. Kalu teh tu keno ke teh doh. Tapi air teh, ha, tu hok cap meroh. Kalu TO tok panggil kecek tok, yo kecek air TO, kecek air teh sajo je. Eh? Teh. Jolah. Ambik teh so. Ha, teh so. Yo mari kalu gi keda, ambik teh so, yo mari air teh lah. Tapi kalu gi keda rocek-rocek gini, mek teh so, yo mari teh nu. Teh bukuh nu, nok cap kapok ke gapo, dio tanyo. Ha, serbuk teh tu. Ha, kalu nok teh, mek teh so weh. Yo mari serbuk. Ha, tapi kalu gi keda kopi, nok teh so, yo mari air teh. Ha, gitu lah deh, pakai maklum. Habih situ. Atau, yo kato, atau barang yang tiada disebut, ni ataf mano ni, eh? Samo jugo ataf kepado air cuko tadi. Seperti air cuko atau air gulai dan umpamo keduonyo atau barang, yakni air. Barang tu air. Atau barang atau air yang tiada disebut, melainkan dengan qaid, melainkan dengan disyaratkan. Ha, tu air tak disebut melainkan kerana qaid. Supo tak ni kita tak air nyo gapo tu. Ha, tu. Seperti air mawar, air bunga mawar tu, air mawar, air bunga tu. น้ำดอกไม้ dia panggil dah. น้ำดอกกุหลาบ. Ha, น้ำดอกกุหลาบ, ya ada air mawar. Ya kena qaid dengan mawar. Atau air dafiq. Apa air dafiq? Apa? Khuliqa min ma'in dafiq. Ha, apa ma'in dafiq? Air yang dafiq. Dafiq ni bahasa Arab, bahasa Melayu itu yang terpancar. Air yang lepoh, yang terpancar. น้ำที่หลั่ง ที่หลั่งออกมา. Gapo air yang terpancar? Yakni air mani. Ha, oh, wak tu ngango karing. Air mani, dafiq, air yang dafiq, yakni air mani. Ha. Ai, air apa ni? Air dafiq. Oh. Oh, su gopang. Su, ha, kenapa panggil tengok su? Pakat gapo duo ni? Ha? Duk dafiq dah. Ha, tu. Dafiq ni air yang terpancar. Mandi dengan mani tak serupa dah. Serupa ke dok? Air mani dengan mandi. Tulis tak serupa dah, sebut demo pun tak serupa dah. Apo? Tak reti mandi dengan mani lagi. Mandi. Mandi tu gapo? Mani. Tapi kita jadi belik dengan sebab istilah tu, kita duk panggil mani dah. Eh, nak tak mani lagi eh? Mani. Keluar apa? Kena mani apa? Keluar? Tu. Ya duk belik situ dah barangkalinya. Ya mani tu, ya mandi. Mandi. Minum dayo. Mandi itu bahasa Melayu. Bahasa Melayu, terjemah daripada ghuslun, mandi. Kalau mani, itu bahasa Arab dah. Ming nun yo, mani. Ha, tu. Jadi kecek orang panggil lahjah, lahjah sebut lah. Ha, tu kok Taning kita. Ha, tapi ambil hok Arab tu kecek jugak lah. Ha, ambil hok Arab kecek dah tu tu. Nampak tu dah? Ambil hok bahasa Arab mari dah. Tak tahu lagi dah. Tak apa, bahasa dia, bahasa dia. Ha, kita orang ngaji ni bahasa dia. Mano? Dia. Ha, kena dah. Kena dah tanya tu. Lain-lain tu, dua tu. Ha, 同样 lain. 同样 lain. Ha, tu, apa? ข้าวผัด lain. Habis itu. Kata dia air dafiq, yakni air mani. Tu. Khuliqa min ma'in dafiq dah. Dalam Al-Quran sebut. Khuliqa apa? Mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq dah. Ilah dah, ha? Yakhruju min bainis sulbi wat tara'ib. Air tu keluar daripada dua hujung sulbi. Tu. Air dafiq, yakni air mani. Kena kait dengan dafiq. Habis kat tu. Ya. Barang yang tiada disebut, disebut akan dia, akan air tu dah. Alah, tak apalah deh. Kalau nak sebut juga. Ambo ni malah nak kira ya habis. Ha, demo nak kira habis, pada hok ni, dia ni kalau tak kira pun tak ada apa. Barang yang tidak disebut. Ha, tak sebut akan dia, akan barang tu. Ma la yuzkar. Melainkan dengan kait, dengan dikaitkan akan dia. Kena kait tahu pula dah. Ha, dengan dikaitkan akan dia, akan barang tu. Kait, kena takdir pula. Kait dengan. Pula dah. Jadi pening saja. Kalu lah, ha. Ha, kalau nak juga lain tu boleh, tapi amat tak boleh lain sangat pun. Padai dah hok ni punya geti dah. Barang yang tidak disebut, yang tidak disebut akan dia, melainkan hal keadaan barang tu dengan dikaitkan Akan dio, akan barang dikaitkan dengan suatu syarat. Ha. Napok dok? Gano? Kawasa gelak, ha tu, hok tu doh keno peksa Pok Sukaring. Keno sorak dengan dio. Yo buleh, yo tuan ibarat dio. Dan demikian lagi, yo kato, demikian lagi, apo demikian lagi? Seperti air yang dikait dengan kait yang lazim. Buat gitu. Demikian lagi, sikit, demikian lagi, apo demikian lagi? Yakni seperti air yang dikait dengan kait yang lazim. Supo tu jugok, yo kato. Demikian lagi, yakni seperti air yang dikait dengan kait yang lazim. Supo tu jugok. Maknonyo supo dengan air mawar, air dafiq tu jugok lah. Ha, pado pihoknyo tak buleh menyuci doh lah. Ha, tu. Mano? Air yang beruboh. Air yang beruboh. Beruboh salah satu daripada sifat dio. Beruboh tu yang banyok, sebagai beruboh yang banyok. Beruboh yang banyok, yakni sebagai beruboh yang banyok. Beruboh banyok. Ha, beruboh banyok. Ha, tu. Sehinggo ore tak panggil air doh. Tak panggil air betul-betul doh. Pehe dok tu doh? Beruboh sehinggo ore tak panggil air doh. Ha, tu tak nok panggil air sajo tak leh doh. Keno kait, keno kait doh. Demikian lagi air yang beruboh yang banyok. Tapi beruboh tu dengan, tak lok situ. Beruboh dengan mukhalid, dengan sebab masuk mukhalid. Dengan sebab masuk mukhalid. Jange lupo apo mukhalid tak ni? Perkaro yang capur. Apo makno? Nok lepah tak leh, tak lepah pado dio. Nok lari lepah tak buleh. Ha, deh, mukhalid. Tapi mukhalid ni ado duo pulok. Hok tak ni mukhalid yang tak buleh lepah. Hok ni mukhalid hok buleh lepah. Ha, hok lumuk sat ni mukhalid jugok, tapi nok lari tak lepas. Hok tu tak apo. Kalu beruboh pun tak apo. Panggil mutlak, duk khilaf betul namo je. Nah, hok ni gapo? Hok ni ni ado mukhalid, cumo mukhalid ni nok lari buleh lepah. Kito nok asing buleh. Ha, tengok dio kato. Dengan mukhalid, dengan perkara yang mencampur. Yang sifat pada mukhalid. Mukhalid yang terkaya, yang terlepas, yang boleh lepas oleh air tu, terkaya daripadanya, daripada mukhalid itu. Mukhalid hok buleh terlepah air tu daripada dio. Oh, ado jugok mukhalid yang buleh lepah air daripada dio. Ha, buleh lepah. Mano he? Tak sebut sini. Musannif kato yang lagi akan datang. Yang tu sifat kepada mukhalid tu. Mukhalid yang terkaya air daripadanya. Mukhalid yang lagi akan datang. Yang ni yang akan sebut di hadapan lagi. Nok sebut ke depe ni. Ha, tok si royak lagi. Cumo nok royak kato, kalu ado mukhalid tu, supo dengan air mawar sat ni. Ha, tu. Ha, duk cak dio tu. Ha, duk buat gapo? Ha, napok ke dok? Tu. Maka tiada menyucikan suatu. Allah Akbar, ibarat dio. Maka ni tafri' pada misal ni. Maka ni tafri' pada misal, ambik daripada seperti air cuko ambik akhir. Yo misal dulu. Misal bagi apo dio? Seperti air cuko dulu kan? Ingat dok? Maka adalah yang dinamakan kait yang lazim itu, iaitu seperti air cuka. Satu. Air gulai, air mawar, air dafiq dan sebagainya. Tafri' segala misal tersebut, maka, tafri' tu, tafri' pada segala misal yang terlepas. Pehe ke dok? Tafri' pada misal. Napok doh? Maka, kata dia, maka tiada menyuci, yakni tiada sah oleh menyucikan. Menyuci. Ha, menyuci, yakni menyucikan tiap-tiap daripadanya tu, menyucikan sesuatu akan suatu pun, suatu tu maf'ul. Maka tiada menyucikan, tiada soh menyucikan ia, yang tersebut tadi, air yang tersebut tu, tiada soh menyuci sesuatu akan suatu pun. Nok menyuci suatu tak buleh. Basuh kain tak buleh. Basuh berok tak buleh. Akak hadah tak buleh. Tu. Tak leh. Minum, minum buleh kalu suci. Tu deh. Air mawar suci, misalnya. Suci tak dak capur ngan najih, maka minum buleh. Air nyo suci, beloh mari, air tak dak capur ngan apo, suci. Ha, tapi nok ambik air semaye tak leh. Ha, tu. Buleh. Buleh tak? Tak leh. Tukar, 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 tukar. Tukar ช่อง tu. Ha, tukar ช่อง. Pehe kato ช่อง lain dah. Ha, tak apo, tak apo. Kito pun kosak kok tu doh. Nok kelola doh. Habih situ. Sikit lagi. Ia kata, maka tiada menyucikan suatu. Ha, tu kerana firman Allah Ta'ala. Tu. Kerana firman Allah Ta'ala ni ilat pada tiada menyucikan. Apa juga tu? Ha, tu gano tak buleh menyucikan benda tu. Air mawar tak buleh kita menyuci, air nyo tak buleh basuh. Tak buleh buat basuh, buleh buat basuh berok, ngangkat hadah, air cuko pun tak buleh. Kerana apa? Kerana firman Allah Ta'ala, kerana Tuhan berfirman dalam Quran, hal keadaannyo, nyo Allah Ta'ala tu, Allah Ta'ala firman dalam keadaan Tuhan tu, menyatakan bangkitkannyo. Ha, tu. Allah, sekaligus ni, oh, selerok buleh ni lagi dengan tak perhati. Hal keadaannyo Allah menyatakan bangkitkannyo bagi hamba-Nyo. Kita pehe ke mana? Pehe kata Tuhan menyata kata ya bangkit hamba pada hari kiamat, itu dah. Nak gi pehe kok tu. Bangkit di sini bukan bangkit hamba, bangkit nikmat. Menyebut-nyebut nikmat, membangkit-bangkit nikmat. รำลึก ทวงบุญคุณ. Tu membangkit dengan makna tu. Kena tulis lagu ni. Kaligus. Hal keadaannyo, nyo Allah Ta'ala tu menyatakan bangkitnyo, bangkitkannyo, yakni, tulis situ. Yakni membangkit-bangkit oleh Allah, membangkit-bangkit oleh Allah akan nikmat. Yang Ia beri bagi hamba-Nyo. Yang Ia beri bagi hamba-Nyo. Tuhan bangkit dah weh. Allah ทวง รำลึก. Tak apa Tuhan. Yang tiga golongan ni tak apa kalau bangkit. Satunya Allah, yang keduanya walid, orang tua kita. Yang ketiganya guru. Lain pada tu, mazmum. Bangkit tu tak leh. Tak leh. Ayah kata, "Aku tak padai, aku duk pera mung. Duk gini, gini, gini. Ambik mari duit ku duk pera dulu tu." Ha, ya bangkit tak apa. Orang tua bangkit tak masalah. Ha, ikut kita lah tu. Tapi nak bangkit tak berdosa. Asal bangkit ni berdosa. Allah Ta'ala kata, "Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." Hei orang berime, mu jangan batal, jangan dipunoh pahala sedekah mung tu. Mu duk sedekah ke orang dah. Tiba-tiba, mu gi batal sedekah pahala sedekah mung tu, bil manni, dengan gi bangkit pula. Jangan. Aku duk wi tu, ingat tak? Mung ni tak nak. Aku duk hala, aku duk wi makan sokmo hari-hari. Tak kena. Tu bangkit orang panggil. Hak tu berdosa. Tuhan larang, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza, dan menyakiti dia. Tapi tiga golongan ni, bangkit tak apa. Tuhan. Tengok Tuhan ni. Hai, aku duk wi ai, tengok. Aku duk wi turun hujan. Mung tak khabar kena. Kena tak syukur. Ha, Tuhan Allah Ta'ala bangkit tak apa. Dan ore tuo, tak apo. Dan satu lagi guru kito. Guru kito bakik tak apo. Aku duk kaca ngaja mari. Ngaja nok wi ore jadi ore, wi jadi lembu. Kau ngaji kau jadi lembu. Apo mu ni? Tak pade aku duk ngaja. Seekor duo. Oh, yo bakik hok dio tak apo. Ha, tu guru ni bakik tak apo. Yo tigo golongan tu, wa ma adahum mazmum. Ha, tu dio. Hok tu tu dicelo. Napok tu doh? Buleh. Ha, ni Allah Taala membangkit-bangkitkan bagi hambo dio doh ni. Ha, buke bakik gapo, ayat ni dio tak keno-mengeno denge bakik teh hari kiamat, weh. Lamo tu gi pehe kok tu berak. Ha, deh. Ha, keadaannyo Allah Taala menyatakan bangkitkannyo, nyo Allah, bagi hambonyo, hambo Allah Taala. Bangkit denge mano sat ni? Bakik-bakik ore panggil. Menyebut-nyebut nikmat. Ha, menyebut-nyebut kebaike. Sebut-sebut kebaike yang diberi kepado ore. Ha, ทวง deh, ทวงบุญคุณ ore panggil deh. รำลึก atau ทวงบุญคุณ. Buleh. Tigo golonge ni buleh. Ha, hok dio besa. Ha, hok dio besa. Habih itu, Allah Taala kato gano? Wa anzalna minas samai ma'an tahura. Sayo kato, tengok. Yo bakik. Ha, tu. Wa anzalna minas sama. Ayat ni tak ingak weh, belum pado tu gapo. Tu. Yo ado tu. Wa anzalna minas samai ma'an tahura. Tuhe kato. Dan kami turunkan. Maksud turun ni menurunkan. Turun lai, menurun lai. Turun tu nazala. Kalu menurun tu anzala. Anzala tu menurun. Ha, yolah, bino mutaaddi denge bino lazim tu lain doh. Ha, terjemoh. Ha, lamo kami turun, Tuhe turun mari langit. Ha, pulok turun doh. Dok, buke turun Tuhe, Tuhan menurunkan. Dan kami Allah Taala ni turunkan, menurunkan. Turun daripado gapo? Turun gapo? Air yang suci tu maf'ul bagi turun, menurun. Ma'an tu maf'ul bagi anzalna tu. Deh. Dan kami menurunkan, kami turunkan. Turun air, yakni akan air yang suci. Suci, air yang suci. Tahuran, musannif terjemoh, air yang suci, menyucikan. Suci menyucikan. Duo tu situ tu. Satu suci, yakni suci pada dirinya. Menyucikan, yakni menyucikan perkaro yang lain. Sebut kato tahurun, duo. Tahirun mutahhir. Ingat? Kalu sebut tahur, tahur ni pehe duo. Tahirun fi nafsi, mutahhirun li ghairi. Suci pado diri, buleh menyuci ore lain pulok. Ha, tu tahur. Deh, deh. Kalu tahirun sajo, diri dio tu yo suci. Nok menyuci ore tak buleh. Napok tu deh? Sebab tu ore kito ni, ore mengaji ugamo keno duk jadi ayat mutlak situ. Satunyo suci pado diri, buleh menyuci ore lain. Jange duk jadi sekadar air mustakmal, jange. Ha, ni duk ponok jadi air mustakmal, suci sekadar diri dio je, nok tupe tak leh. Ha, tu tak leh usaho. Ha, kawe ni teruk mari dulu. Tak apolah mulo jadi mustakmal. Ripung lah air mustakmal, lamo-lamo jadi mutlak kelik. Ha. Usaho beripung, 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 kebaike lebih banyak, akhir-akhirnyo dio buleh nyuci ore lain kok. Nah, habih itu. Kato dio, kami turunkan dari, oh, musannif. Oh, ya Allah. Dan kami menurunkan akan air yang suci menyucikan tadi tu, menurun daripado jirim yang diketahui. Allah. Langit. Langit ni satu ajram ma'hud. Ajramul ma'hudah. Satu jirim yang sudah dimaklum doh. Tu atah. Musannif kacau sajo yo dio. Turun daripado langit sudahlah doh. Tapi dio kato turun daripado jirim, daripado satu jirim. Jirim mano? Jirim yang diketahui, yang apo? Yang diketahui oleh kito semuo. Jirim yang diketahui oleh kito semuo. Hok kito รู้โดยทั่วกันแล้ว Jirim ที่เป็นที่ประจักษ์โดยทั่วกัน Apo jirim yang diketahui? Langit. Dio kato, bada pado jirim tu. Sajo. Ha, sajo dio. Tu. Takut kito tak tahu langit-langit tu gapo. Satu jirim yang ore maklum, dio kato duk atah. Bumi ni gapo? Satu jirim yang maklum, kato duk bawoh. Yalah, napok tu deh. Sajo dio yo. Tu. Tu dio. Dio mari tu dio ado kait-kait dale tahrir tu ado sikit, kerano musannif kito pun sebut, apo, Imam, apo, Syekhul Islam pun, Syekh Ansari sebut ayat ni, وأنزلنا من السماء ماء طهورا. Lepah tu dale yo hasyiah mari, hasyiah. Yo kato, langit itu gapo? الأجرام المعهودة. Segalo jirim-jirim yang telah diketahuikan. Cedak kito pun ambik mari. Takut kito tak reti. Capur masuk situ. Yo tak tahu kato kito kau bengeng. Ha, tu dah kito kau pening. Tapi tak apo kalu gi dengan ilmu, dengan kaedah dio, dio reti. Habih. Mako kato dio rahimahullah taala, napoknyo sekat tu dulu po. Maso kito ni, molek jugok. Ado ore mari sebut doh. Molek jugok. Tu. Sebab apo berhenti sini? Kerano ado satu ayat lagi ke depe ni, yang ado wajah dilalah dio. Kerano ambik ayat tu mari duk wak dalil kato ayat mutlak pasal mano pulok? Ha, keno ambik ayat tu mari jadi dalil. Yo ado jalanan dio. Cubo baco gamok-gamok gi sore tengok, pahe ke dok. Ha, tu. Ha, kemudian kato, فلم تجدوا, dan lagi firman-Nya, firman Allah Taala, فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. صعيدا طيبا، أي ترابا طهورا. Tu dio. والله سبحانه وتعالى أعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يستجاب. ونسألك علوما نافعا، ورزقا طيبا، وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا.